Hello my people, nundi musi, nundi mugisha, nkuko mubizi nkuko musanzwe mubimenyereye niko twinjira. Ndababwira ngo nimba vyakunze kubona uwo musi, nimba vyakunze yuko ushobora kubona image ukaburi kurumva irijwi, menya yuko ugifise ayandi mahigwe, menya yuko ari mwe muzubuzima zikurimo. Ni Burundi Kingdom TV n'umuhungu wanyu Blaze Hakizimana nyita the best. Nkuko mubizi Burundi Kingdom TV ni televiziyo yanyu, televiziyo yacu, tukaba dufise intumbero yo gushikana mu kibano ivyo biba bikenewe, ivyo bintu biba biri ahantu inyege canke abantu birengagiza ariko byari bikenewe. Ati rero uno munsi tubafitiye iki? Uno munsi imbere yuko ninjira mu byo tubafitiye, reka ndamenyeshe yuko tugiye mu bihe vy'akaruhuko cyane ugwaruka. Burundi Kingdom TV twadufise intumbero yo korienta ugo gwaruka mu nzira nziza, kuko hariho ibintu byinshi bikunda kuba ugasanga ugwaruka rwagize ingorane mu gihe nk'iki cy'uburuhuko, ariko ntuvyishoboje nco bituma tugerageza kurondera abantu bamwe bashobora kudufasha cyane mu gutanga impanuro canke mu gutanga uburongozi kuri ugo gwaruka. Reka ndagusabe uri kuradukurikirana utaragira subscribe, gende uyigire, commentaire, share n'ibindi kugira ngo ikiganiro gere kure ugwaruka rushobore gufashwa. Simundi gusa kwisi yose aho ugwaruka ruri, ingaruka mbi kenshi zirushikira iyo gwagiye mu nzira mbi ni usanga ari zimwe. Uno musi rero nco gituma twashimye kwitura umuntu adasanzwe kuri twebwe, kuko araza kuba n'udasanzwe kuri mwebwe bivanye n'ivyo aza kuvuga, n'ivyo aza kutuyagira. Ni umuntu arongoye ishirahamwe, ntashoboye kuvuga, araza kugivugira no kumuvuga ubwiwe sindabishoboye ko nta umugabo atahise ntumvuga mwizina ariko mu Kirundi bavuga. Reka tukwakire mushinga naye. Ego urakoze. Nitwa Valentin Habyarimana. Nsanzwe nserukira imbere y'amategeko ishyamwe rigwanya ibiyayuramutwe no gutsimbataza amahoro no gukingira agateka k'abana, ni association burundaise pour amour et paix sans drogue, ABMPD en sigle. Ego. Okay, murakoze cyane ishyamwe mwadyumvise ni ABMPD, no kuvuga ngo ishirahamwe rigwanira cyane gwaranira isi itagira ibiyayuramutwe. Nimba nagerageje gutahura neza, no kuvuga ngo isi izira ibiyayuramutwe, isi izira ibiyayuramutwe hama ukaca mu gwana kandi gutsimbataza amahoro no nagataka abana. Ni vyiza cyane. Hama impamvu twe twabagendeye, kandi reka mbanze ndabashimire kuduha umwanya muri mukorwa vyinshi twasanze muri biro, mugabo mwatwemere ko tubayagisha, ndabashimiye gose. Impamvu twabagendeye nuko tugiye kuja mu bihe vy'uburuhuko, deja biza vyaratanguye. Harugwaruka rwinshi rwamarugira ingorane kubera babura occupation, babura ivyo sinzi bo kuri bo babona umenga n'umwanya bagiye kuronka, uwo mwanya bakawukoresha nabi. Imbere yuko twinjira neza mu kiganiro, ntangure ndabibarize canke ndabasabe nikiye kintu nk'impanuro twohera ko mu gukubwira ugo gwaruka ubu nyene gwinjiye, ati nimba mwinjiye muri vacances, akajambo ka mbere twoherako. Ego murakoze. Y'abanyeshure binjiye mu buruhuko, no kuvuga ngo abanyeshure bose bahurira hamwe, urabiga harimwe abatiga, abiga mu internat, abiga muri amashure biga bataha, no kuvuga ko bose babasubiye guhura. Iyo rero abo bana bahuye ubwo gwaruka, no kuvuga ngo umwe wese arafise imico bivanye naho yakuriye, bivanye naho yiga, ugasanga rero iyo mico y'ugwaruka bagiye kwishira hamwe. Naco gituma akenshi mukunze kubona yuko hategurwa ibikorwa byo mu buruhuko. Ivyo bikorwa byo mu buruhuko ni ibikorwa biruhurira umutwe, abantu bagaca bakoresha inguvu. No kuvuga ngo ndavuye mu ikaye ngiye kufyatura amatafari, ngiye gufurura imifurege. Ariko iyo tuvuze ibikorwa birafise ababigenewe. Ijo teza gutandukanya umwana n'umuyabaga. Abana n'umuntu afise imyaka iri munsi ya 17. Hari ibikorwa biba bigenewe abo bana, mwe nabo bana. Hari ibikorwa bigenewe abo bakuze. Ikindi ciyongera ko ngaho abavyeyi nibumve neza yuko umwana araje mu buruhuko, harageze ko bamuyagisha ubwa mbere. Imbere ko bamutuma biriya bindi bikorwa azokora, hatangura ibiyago kumubaza ibyagenze neza, ibitagenze neza, kugira ngo bamenye ko umwana yoba yaramenye ku ishure canke atamenye. Igihe usanze ko atamenye umwana, no kumuyagisha, ntuce umuca intege, ushobore kumwigisha buhoro buhoro, umwereke yuko nubwo yoba yarananiwe uno mwaka, ariko mundi mwaka niyitegura neza ko ashobora kuzomenya, kuko ivyamunaniye ni vya bindi agiye gusubiramwo. Ico rero ni kimwe tukiri mu ntambuko ya kino kiganiro abantu bateza kumenya ubwa mbere na mbere. Ndiko ndavuga ku bavyeyi. Ugwaruka nawo hari ugwaruka
usanga nubwo adashaka kwereka birthday yiwe umuvyeyi wiwe ari we muri Minerval. Haro n'abandi bana banga kuri kwerekana amabirthday kubera yuko umuvyeyi ubwiwe usanga ataco yigera afasha umwana agacavuga ati naho bimwereka naco byomarira kuko so yandihe ishuri. Urumva abo bana hari abatana umunezero kuri bagiye mu buruhuko, hari n'abatana gashavu bavuga ati bajya abavyeyi baranse kumfasha ikintu na kimwe. Urumva izo ngorane zihaba muri ico gihe rero babana bivanye swate umubabaro cyangwa umunezero yakuye ku ishure arashaka guca ubandanya ubamwo kubyo atigera mumvikana n'abavyeyi akamayigira mu marigara yiwe igihe cyose. Nayo mpamvu rero tuvuga tuti uburuhuko ni depart kwinjira mu muryango. Mbega umuntu yinjiye mu muryango yo kwifata gute? Wumvise uruhara rw'umuvyeyi umwana, harageze rero ko umwana muri iyo migwi yose navuze yaba wamenye yaba utamenye, ni kuvuga ngo umuvyeyi aba ni kuvuga ngo aba hagati y'ivyo byose, kwibagira yuko umwana naho yoba yananiwe atoca afata inkoni ngo akubite, mugabo kumwumviriza kugira ngo amenye impamvu yobewe. Aho rero turacavuga bimwe bica bituma abana benshi bagenda mu marigara, kwihereza ibyayuramutwe, kuyerera, ugasanga barahanduriye ingeso nyinshi. Bica bigenda gute? Igihe rero umaze kuyagisha umwana dero debi biroroshe neza kumumetiriza, ukamenya aho yagiriye ingorane, ukamenya ikibazo yagize kimwe cyose. Ari naho kenshi umwana ushaka kumubwira ati mwana ntuzogene muri ariya marigara, ntuzogene n'abanaka, mugabo mugihe adacumumariye umwana uwo mubuziki utamugurira ibirato, utamugurira impuzu, avuga ati ni yare nikienda siende ni yare hauna uwezo kwangu, niko abajene bo bakubwira. Acaronde rero babagenzi biwe kugira ngo bironkera amahoro, baca bagenda kwinywera vya biyayuramutwe, bakagenda kwinezereza, ukatusanga rero ni kimwe mu ngaruka mbi. Hama ingaruka mbi ntiziboneka agusanga honyene, kuko iyo tuvuze ugwaruka kenshi ngo tuvuga abana b'abahungu, ushaka gusanga n'umwana w'umwigeme, kuko nabo hari abana b'igeme bamaze kubibirara, ugasanga n'umwana adashoboka w'umukobwa. Iyo nayo ingaruka mbi yahura bizi, aca agenda gukora ubuhumbu, busambanyi, agaca twarinda, kuko niyo yogenda mwirigara mw'ibyo biyayuramutwe bajya abahungu bigendana bamubwira ati inkiri ngwirisha niko baca umugani. Urumva rero yuko biroroshe baramwikora ko canke nawe agatanga ico afise kugira ngo ashobore kuguma mwirigara ry'abandi. Ari nabo babana uzosanga badafise base, bamwe twita ngo les enfants inconnus. Turashima cyane ko se Barundi son excellence yavuga ati nta mwana ashaka ko adafise se, kuko umwana wese arafise wamuvyaye. Uri kurumva nashaka kuvuga ngo pere inconnus batagufashe ku nguvu, nukwira ngo umwana bamwihakanye. Urumva aho biva ni hehe? Muri ryarigara wa mwana wa mwigeme yagiye mwirigara ry'abahungu benshi, kuko we barakubaza ati bana wewe twararyamanye, ujya twararyamanye, none deja babaye batatu, uca byemera ninde? Bose baca babihakana. Niyo mpamvu rero tuvuga ati intango ya byose ni mu muryango, kuko umuvyeyi ni yagenda gasamara ninda azomurerera. Kera bavuga ngo umwana n'uw'igihugu, umwana n'uwo wamuvyaye. Nuko mbavuga ngo umwana si uwumwe, umwana si uwumwe, mugabo wa mbere na mbere afise responsibility ninde? Ujya yamuvyaye, umuvyeyi. Hama igihugu naco ibyo gikora urakizi, igihugu kirubaka amashure, kirubaka ibitaro, kirubaka ibiki kugira ngo ujya mwana agende ku mategeko, kuko umwana yarafise amategeko aranga umwana, agateka ku mwana. Ucamva neza yuko mugabe hera hehe ku muvyeyi, kuko we wa muvyeyi we ni utagenda kwandikisha umwana, umva umwana azomenyekana gute? Umwana aritwa izina. Hari abana amazina menshi dufise akomoka ku bavyeyi bacu, akomoka ku miryango. Urumva yuko uruhara rwa mbere ari inde? Kuko n'umwana avuze ntazovuga ngo jewe ndi umurundi, aho havuga nde? Aho hase. Bisigura yuko avuga papa. Byumvikana neza yuko umwana ariko aragaragaza ko ari hehe mu muryango. Aha rero tugaca tuvuga tuti ugusamara ko abavyeyi ni guhagarare. Hariho kwandikisha umwana muri etat civil, kwandikisha umwana kwishure, incanco umwana akavugwa. Urumva yuko ari muri kagateka k'umwana. Igihe rero umwana umuvyeyi adashoboye gukora ivyoye, urumva ko bidakunda. None ni igihugu kizobikora? Igihugu coco gitegera ko gishira uyo muntu hama kigakora ibyo categerezwa gukora.
kubera leta ninde, leta ni wewe, leta ni jewe, leta ni abo bantu bose bari muri ico gihugu. Nibaza yuko ngaho rero abavyeyi rero depart bateza kumva neza yuko nta wundi muntu azomurerera gusumbya wewe nyene ubwiyiwe urukundo azoha umwana. Nukuvuga kwerekana ati umwana nuwanje, mwana agira ukunuku ni wiga tuzotera intambwe ineye. Uriko uravyumva? Mugabe mu gihe muvyeyi afise urukundo, umwana azokura mwanka avuga tukese umuvyeyi wanje, kuko urukundo turagonka mu mabere y'abavyeyi bacu. Igihe rero tudafise ugo rukundo no kuvuga ngo ico kintu ntigikunda. Ico kintu ntigikunda mu gihe atarukundo rw'abavyeyi, ico kintu ntigikunda mu gihe atarukundo rw'ababanyi, nabo nibaza ko tudaraza kubishikira nabo barafise uruhara rwabo. Nifuza ko ikiganiro gishika ku bantu ku buryo bagira ikintu basigaranye. Ndagushimiye cyane kuri ipoe uvuze ati hari abavyeyi bibagiye amabanga yabo, bari bagira ivyo bajejwe ku buryo babona yuko umwana ari uwo bo, hariho nabo bamusumira bakamushira ngaho biraheze, ariko umwana ategezwa kugira habatezwa kubaho ikiyago mu muryango. Hama nibaza yuko mwishirahamwe ryanyu umaze gukora n'urwaruka rwinshi, umaze kubona ingaruka mbi nyinshi zishika. Imbere yuko tuvuga cyane re kuri ibi bintu vy'amakado travail, nibaza ko vyoza gushimikira ko cyane kugira ngo abana bumve neza ico bakwiye gukora, kuko ikindi kintu nabonye nuko umwana mu gihe ishinze ryarigara nuko abona muhira nta kazi afite ndacari karakora akaja kwirigara kaba contamine na zange sombi bivuye ku bagenzi babi bivuye ugakuku. Ariko imbere yuko dushika ngaho kuri ico kintu ndipfuza werekane mu bisanzwe ingaruka mbere zishika. Dufate ubu turi muri vacances, turi mu buruhuko, abana bari mu buruhuko bategura umwaka w'ishuri ukurikira. Nibiye bintu bikunda gushika cyane mu matemonyage maze kumva iyo umuntu yiretse akaja mu izo ngisombi muki umwaka w'ishuri ukurikira, ubwo urakunda cyari abo biviramo guheba amashuri cyo bakagenda barahinduye comportement batakitwara nk'abantu. Uhora wumva bigenda gute kuri experience ufise bigenda gute? Icambere amezi abiri n'amezi menshi, no kuvuga ngo umwana yifashe naye mu buruhuko, ingaruka mbi na cane nko kubana babigeme zigaragara mu kwicenda. Ushobora gusanga hageze ko asubira ku ishure imbanyi ngiyo yamutanze imbere, urumva ko ari kibazo. Ushobora gusanga umwana yatango kunywa ibiyayura mutwe, ubusuma iki, ugasanga bamwiruseko agaca ahunga ntasubire ku ishure. Urumva ko ingaruka mbi ziba nyinshi. Ibikoresho by'ishure bomuguriye agacagurisha, akagurisha ivyo mu nzu, bisigura yuko umuvyeyi wewe akubitirwa kurondera ibikoresho canke ntabirondere, mugabo umwana we nawe afise indi migambi. Ingaruka mbi rero haraboneka ico bita abandon scolaire, no kuvuga guheba ishure ku rugero runini. Usanga abana badasubiye ku mashure, usanga umwana kumbure ashobora no kuva ku ishure yatusabigisha, ugasanga nasubiye ku ishure ntagiye nabivuze, ugasanga ntabivuze, ugasanga kirabaye ikibazo gikomeye cyane. Ibyo byose umva ko ari ingaruka mbi, ugasanga kirabaye ikibazo. Nibaza yuko umwanya si kirenga ufise, kandi nibaza ko atari ukora wenyene, mufise aba volontaire benshi cyane abo turi kumwe ko birirwa kuri tere. Murashaka guca muyaga, mfate akanya ko kuyaga naho birirwa kuri tere kugira twumve ivyo babona. Uba wibereye mu biro, reka re turabe abirirwa kuri tere babona iki, biyabara mutwe bishika bibi abantu bajamwo nibihe. Reka twegere uwirirwa kuri tere. Ubu rero ni mu gihe rero cyo kuvugana nabirirwa ku matere, nibo bazi vyinshi, nibo bazi ivyo babona. Turiko tuvuga cyane duhimiriza ugwaruka ruri mu buruhuko kugira bamenye comportement, bamenye inyifato bogira kugira ngo ntibatakaze cyane cyane amahirwe mu mwaka ukurikira w'ishuri. Abananiwe abamenye mwese vraiment félicitations kuba mwarahejeje umwaka. Imbere yanje ndabona umukobwa atari na mubi cyane, ndabakiriye kuri micro za Burundi Kingdom TV. Murakoze cyane. Je nitwa Aisha Ismail, nkaba ndi mushirahamwe Association Burundaise pour un monde de paix sans drogue. Ego iryo shirahamwe ko mu byumva rifise ishami ryayo twita clinique mobile. Twebwe abo muri clinique mobile kenshi turakunda kwishikira kuri terrain, tusangayo gwaruka abana bato, kandi tukiyashika turakubitwa na emotion nikigumbagumba kubera dusanga abana très vulnérable, abana bato moins de 15 ans, kandi kenshi usanga arimo n'udukobwa. Umva
ko tuzi amategeko y'umwana umusanze ariko ararondera amahera mu yo miliye uragira ubwoba usanga umwana ariko arasaba ariko araganira n'umuntu amuruta amusumba ubwenge aho uco wibaza byinshi vyoshikira uyo mwana rero nk'impanuro tukunda kubaha kenshi tubasaba basubire ku ishuri basubire ku ishuri kuko nabundi buhinga buhari bamwe baratubwira ati turiga tukaca twibaza uyo mwanya biga nuwuhe uyu mwanya turi ngaha tubasanze ngaha kandi tuzi ko abandi bariko bariga uva ko hariho n'uruhara rw'abigisha batarenforce abo bana kuko nta kuntu umwana saa 4 saa 3 musanga kuri au bord du lac umva ko umwana yaba yatorose ku ishuri rero turabasaba abavyeyi bose uko tuvyumva badufashe natwe kubarera twariko tuvuga rero kuri ikintu cy'abana reka dusabe cyane abigisha tubamirize turati ko bitoroshe ubu amashuri usanga bafise abana benshi cyane ugasanga ishuri rimwe rimwe abana 180 ishuri rimwe rimwe abana bashika kuri 90 bamaze kurengana 70 je numva umenga ni benshi umwigisha rero kumenya yuko abana bose batonze bagize ndazi biragoye ariko bashiremwe inguvu siko bashiremwe inguvu yabonye umwana amaze 2-3 ataza yegera umuvyeyi wiwe ariko usanga umuvyeyi atabizo warungiye ku mwana ku ishuri umuvyeyi kibaza umwana ku ishuri aroke ari ngaho kuri Tanganyika ari mu bindi banza bitandukanye ariko reka tuje cyane kuba jene bagiye mu kiruhuko hariho abatwagwa cyane ibintu by'ibyabiramutwe ingeso mbi zitandukanye ugasanga umwaka wabo w'ishuri ukurikira urapfuye nariko ndibaza nkamwe mwirirwa ku matere nibihe bibazo ukunda gusanga bahura navyo cyane nibihe nubuhe bwoko bw'ibyabiramutwe bakunda gufata bakunda kujamo ugasanga biriko birabicira fitire yabo ego icyambere no babwira kubera ni duta umwanya ni twonone akazuza kacu barakwiye kuja ma recherche bakagira hariho ama association akora ategura ama activité de grandes vacances natwe tuko turabitegura niko tutarabishira mu programme mais c'est bientôt barashobora kuza turafise plein des activités en cours hama tukaca twirinda amarigara kuko umwanya wo kwibwira ati reka nje kwicara muri gara na fulani usanga fulani nawe ifite swing ziwe urumva ko ari kuba niyo mwaye yo kuba influence kuko mushobora kwicarana amasabiri ukora murabisha amaso nibigukundira nawe uwo mwicaranye akora ivyo bintu ni mu vyumva kumwe tegereza kuvyumva kumwe kuya bavuga ati kunda mugenzi wawe ko wikunda niyo materme yabo nyene ugira bononekara urumva sishobora kwicarana nawe ndiko ndanyitabi amagume ngume ndakwapuye oya nibikunda nanje negereza kurikorako amakari buko nyene kandi intango ni iroroshe gusomba iherezo ego intanga iroroshe kuvyinjiramo biroroshe kurusha kubisohokamo ni n'urugamba rudasanzwe amatwa tuvuga ubwo bw'yaramutwe hariho ama cannabis urumogi izo nzoga zirengeje urugero cyane ku ba modo 18 cye ku muntu wese akiri ku ntebe y'ishure daire ego nawo burengeje iyo myaka mugabo kiri ku ntebe y'ishuri menya kwikontrola menya ko cerveau yawe hari ibindi binikeneye kurusha izo alcool cyane nyinshi zirenze urugero menya yuko ubwonko bwawe bukeneye gufunctiona neza rero hari ikintu cica cyane usanga c'amarigara amarigara ugasanga abavyeyi bari bagiye banga ryo kurera ho guhumwanya w'abana babo bavugane ho gufata akanya kugira ko kwankadira abana babo ari kuri kivuga mu mwanya zana umwana wawe muri ABMPD ndazi neza bazogufasha bazokorianta hari amashiramwe menshi y'urwaruka hariho association yitwa Force Jeune Francophone babo barategura cyane ama atelier de vacances ugasanga abana bari bien encadré huko mwanya azogira umwanya muremure ahari tuko tubibwira abavyeyi tubibwira nabo bana nyene ubwabo kubera ibintu usanga ari urugamba umwana wonyene ari karagwana mu mutima wiwe kuko ari bored niko no bivuga mu cyongereza yabuze icakora kuko yari mu nzu afise umwanya w'ikirenga
asotsa hanze kwicara kubarabara haje undi mugenzi bamaze kuba ari batatu bane batanu badahuje ivyiyumviro usanga n'ubundi baranduzanya nako mvuga ati abavyeyi baha imyanya cyane abana babo ho kubatwara muri izo association zigira amakadrema y'abajene amatelier de vacances ugasanga birabafashije kuko nako mvuga ni intambara umwana we nyene aragwana yabuze cyakora acica kwirigara bamaze gukora bane batanu ibintu bica biba terrible kuko usanga ari ingeso mbi totali rero nshaka tugire ko dusa n'abegereza kurangiza dutanga impanuro ku bana bariko badukurikirana ku bavyeyi ko badukurikirana muri vacances n'ikihe kintu we wumva cokogwa kigatuma riske zigabanuka zabo bana bahora baja mu marigara bafata ibyarura mutwe ikintu twokora muri no vacances nk'icyo twokora niko twese twovyumva kumwe kwanza kubera umwanya tutavyumva kumwe bumve ko ingeso mbi ari umwansi w'ubuzima bwacu murumvamo ko harimo byinshi amagara imibereho ibiki byose rero umwanya benshi batarumva ko ari umwansi nko kunywa ibyaruramutwe kuja marigara ivyo nivyo nshiramo muri pake y'ubwansi novuga baze bifashije mu amashirahamwe hariho amaaktivite menshi wotora kimwe ushaka muri ivyo ego ugasanga biragukingiye ujya mwanya wo kugenda mu ivyo bintu muyo ngeso mbi ego Aisha reka ndabashimira nuko mvuga ati rero mwebwe mwagwaruka muri mu buruhuko cyewe gwaruka wahejeje ariko ukabuzi kuri muhira rondera association kanaka rondera ama coopérative bien sûr cyo kibagirazi kwa n'umugambi wa leta rondera coopérative y'abajene hari ama groupement de jeunes byo bita majes imba nihenze ego groupement de jeunes nyene ujemwo hama mukorane ingufu ziri hamwe wa mwanya wo kuja marigara niki uzogabanuka kuko hari abakobwa babijamwo dupfate kuri pati y'abakobwa kubera gukehanirwa hari utuntu bakenera bakabura bakivuza kuturondera ku bahungu niho bacaziramwo navyazangaruka mbi siko kubera ubuzima bw'ubu nimanda guhe ariko ugiye muri coopérative ugiye muri association mukiyunga hamwe n'abandi muriteza imbere bimwe wobaye dependa ku bandi ugasanga wowe nyene uri independent umva uri urashoboye kuvyiha siko urashoboye kuvyiha rero niki twako turangiriza ko ariko nk'akajambo kanyuma yishamuze kumbabarirana bakoheje emission mu kirundi kugira ngo message yacu ishikira abarundi bene wacu atani cyo munizeye cyane wumvise kuri Aisha Ismail nimba nihenze rero nakigoro cyane uri kurakoresha mu kurondera amaterme y'ikirundi utabona amenyereye gose ariko ni message nziza cyane uri kuratanga akajambo kanyuma ku bantu bariko badukurikira nibaza ko zokora inde episode kugira ngo twiyegereza abantu natwe tube mu bantu babokipa uwo mwanya bogiye kuma internet baraba ibintu bibi internet nayo yarabaye ikiyayura mutwe byo bigaruka ko ikindi gihe baraba ibintu bibi bagende kuri Burundi Kingdom TV baraba ibiganiro bibafashe akajambo kanyuma ego nkatwebwe nk'ishiramo ryacu Association Burundaise pour un monde de paix sans drogue turinga ku bwanyu uko mumeze kose umva ko twebwe tukingira agateka kazina muntu cyane cyane abana turabifuje vacances nziza n'ivyumviro vyiza cyane cyane ego hama turabashimiye namwe naho okay reka tubashimire mu ariko muradukurikira cyane mwebwe mugiye gufata izi mpanuro tubatahaye mukazifata nkama nibaze yuko tuzosubira mu kindi kiganiro nibereye aha aho tuzoja ku matere ndifuza tuzoja ku matere turabe abana babaye muri ubwo buzima nibaza yuko tuzoronka amatemonyage menshi tubumvirize dusanga abana aho bari mu vacances tubaganirize twumve vy'ukuri ubuzima ariko babamwo turebe ko twotanga impanuro Aisha ndabashimiye cyane murakoze cyane nanje ndabashimiye cyane ndabifurije imigisha y'Imana ibane namwe gusa ntaribagiro kenera ABMPD yo isanga hehe haba ku mbuga ngurukana bumenyi haba kuri adresse actuelle bon
turi nga muri ville kuri avenue de l'Amitié muri galerie Blessing Marketing kuri Blessing Marketing numéro 12 kuri bureau numéro 12. Ingo ushike imbere ya radio Isanganiro uzobona galeri hari winjire hamurabe bureau numéro 12 nimbura umuvyeyi nimbura umwana uzofashwa cyane iyo adresse ni kwiye. Ego na numéro de téléphone c'est 79 902 706. Numéro za telefone 79 90 26 06 90 27 06 watanguje 79. Kuri Facebook ni ABMPD ONG local. Ja kuri Facebook marondere reka ndabashimire mwe mariko muradukurikirana yari Burundi Kingdom TV ni mu ntumbero twihayo kushika ku bana aho bari hose mu vacances cyane cyane kugira ngo tugwanye amarigara atari meza ibiyayura mutwe izaje de drogue mu gihugu cacu kugira ngo dutegure un monde meilleur hamagiri yo monde meilleur tuyishikeko nuko twebwe ugwarukana cyane cyane ko ari twebwe Burundi bwejo tuba turi meilleur hama bica bituma ejo cyajya yejo na monde yacu iba kandi meilleur. Ndabashimiye cyane yari Blaise Hakizimana nkuko musanzwe mumenyereye gira subscribe ugire comment ndetse na partage ugira igano gishike kure cyaho gakengere kugira ngo ugire notification ibiganiro byacu bizore bigushikira ku mwanya ntidukora iganiro muri vacances uko tuvuga vacances uzoce ukironka twaramaze gutangura n'umwaka ukurikira wa 2020 ntivyo bari vyiza na gatoyi nizera ko ndabashimiye ku mwanya wanyu mwaduhaye musigana amahoro y'Imana.